Agenekwa. What's going on here? It's not condom. Hope it's what I'm thinking. What I'm thinking? Babe, come here. Come back here, please. Babe, can you tell me what the condom is doing in your clothes? Condom? Yes, condom. You and I know that protection in this house, we don't use it. We don't. So can you explain to me why I'm seeing a condom in your dress? Okay. Oh, wait, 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 okay. Ah, it's from church, oh. Church! See, as we go midweek service, you get? So pastor say make we come out so that he can pray for our manhood, make he no lead us into temptation. You get? So, you know now, we no fit come church, come dey hold our thing for hand. E no make sense. Do you understand? Now he say make we bring our condom. Do you understand? So we go carry that condom. That condom represent our manhood. You know, the kind temptation wey dey outside there is very massive. As a man of this house, I need to do anything, anything possible to keep this house together. I no hear any announcement in church concerning this thing, no, babe. So, babe, eh? Keep this condom. This condom represent unity, peace, in our bedroom and outside our bedroom. Do you understand me? Oh my God! Now give me your hand. Let's pray. Thank you, Father, for everything. Thank you, Father, for everything. Thank you for peace in this house. Yes. Thank you for unity in this house. Thank you for guiding us. Thank you for protecting us. No evil shall come. Amen. We are going to go further. We are going to go forward in this life. Kaya bari ba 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 senta ba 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 ba.